Ok, yuav tsaus ntuj ces wb ob txiv tub hnub no peb mus ntsis hauj lwm ces los tsis tau ces yuav tsaus ntuj na, ces wb mus pub npua teb thiab mus suav npua teb. Tab sis ua ntej wb mus no ces wb tuaj saib wb cov ntses no tso. Yog no tab tom nuv ntses ua si no na. Hey, we have any food for the fish? No. Okay. Yeah, we're probably not gonna feed them because we're gonna fish them hard this coming week, okay? Some very important people coming out here. Lub pas ntses no, lub pas ntses no mas ntses tseem nuv rau nej saib na, sai sai no na, tos kom sov zog tso no dhau lawm. Tsis paub cas peb lub teb chaws no twb ob hlis ntuj no los tseem no npaum no na. Qhov no, qhov no cov ntses coob tshaj plaws tuaj noj no ntag. Ces peb yuav mus. You ready? You wanna bring that to cast largemouth? Yeah. Okay. Let's try largemouth and then let's try to go check the hog pen, okay? Mus lauj, wb mus na, nej raws wb mus saib puas mag npua na. Hnub ib mag tug mas muaj ceem kawg kiag na. Wb ob txiv tub ces tas ntxhov thiv no ces nyuag no nrog kuv ua si xwb. Hey, let's go. Let's go. We gotta go, man. Lub no yog wb lub pas ntses thib ib na. Ces wb tseem mus rau lub pas ntses thib ob. You drive or you want me to drive? No, you drive. I'm gonna videotape. You wanna try on the third pond? Yeah. Wb mus nuv ntses me ntsis thiab ua ntej wb mus suav npua teb, seb puas mag cov uas qhov ncauj loj na. Ua ntej wb mus tim pas ntses ces nej cov tsis tau pom tias wb nyob qhov twg na. Es wb mus saum roob os, saum roob es pom ua nram yaj na, coj nej mus nram yaj me ntsis tso. Saib os. Ces los lub roob no na, los roob saud ces nej pom tias peb nyob rau qhov chaw kho siab npaum cas na. Los yog teb chaws Amelikas, kuv cov phooj ywg nyob Nyab Laj teb. Go that way. Go that way. Yeah. Cov me phooj ywg nyob Nyab Laj teb, Nplog teb na, thiab Thaib teb, ntej no, stop here. Hey, txog saum no lauj. Kuv muab ua kiv ib lwm rau nej saib os. Sab tim no yog New York. Ces sab nram no yog sab peb nyob na. Peb cov tsev nyob nrad ne. Ces peb lub pas ntses nyob hauv ne, pas tas wb los hauv los ne. Ces sab no yog sab California, hnub yuav poob tam sim no na. Ces sab pem no yog sab pem Minnesota na, nej cov Hmoob Minnesota na. Peb lub zos Minnesota peb nyob ces nyob sab pem no na. Ces kuv kiv ib lwm no nej pom ces pom me me no xwb ces nej paub tias wb nyob qhov twg. Nyob tau lub nyam caij nplooj ntoo hlav tuaj mus mas kho siab tiag tiag na. Nyob nram no yog tsis muaj tus hlub ces tuag kho siab tau cov phooj ywg. Ntuj teb ntsiag txiaj npab nrauj npab nas, countryside xwb. Peb nyob no tsis muaj neeg na, tsawg tsawg xwb, lub zos ntawd mas me tiag tiag lub zos ntawd. Ces cov nyuag Meskas no los lawv nyob tau npab npab noj li puag thaum 1950 cov Meskas no na. Tsuas yog muaj fais fab thiab muaj dej thiab muaj tsheb no. Txawm yog ntawd ces kab tias tseem npaum nkaus 1950 na. Saum me ntsis no nej pom tias wb nyob saum roob es zoo li cas no xwb os. Ces muab no na mus nuv me ntsis ntses ces mam mus suav npua teb os. You ready, young man? Let's head it out. Es ces mus na, mus nram pas dej na. Yuav mus nram pas dej thib peb, wb mus yuav tsum hla lub thib ob rau. Hnub yuav poob qho na. Ces tim Nplog teb los Nyab Laj teb ne ces twb tshav ntuj twb kaj ntug ntag. Qhov no ces dua ntais puag nram pas dej lawm. Txaus kiag qhov nkhaus no na. Teb dua ntais nram no. Ces peb lub pas ntses lub no lub thib ob. Hla rau dej no, lub pas dej no puag tim, ces qhov no yog 300 feet na, ntawm lub pas dej no na, tus ntswg pas dej no yog 300 feet os, 100 mev no mas. Tej cov pom nyob rau Nplog teb ces 100 mev. Wb mus lub zes zog. Txog ntua lub pas dej teb no na, nyob ntawd na. Tej hnub koj tuaj yog muaj hmoo ces mos lwj khiav zom zaws no na. Lub hav no mas mos lwj mas coob tiag tiag lawm. Mos lwj khiav sab tom no rau tod los yog tom no rau tom no. Lub no mas, lub hav no mas muaj mos lwj kawg kiag. Txog ntua lub pas dej na. Wb tuaj txog na, txog ntua lub pas dej ces wb los, yawg me nyuam tub no los nuv ntses. Nuv ntses tag wb mam mus xyuas npua teb nyob nrad xwb os. Npua teb nyob tsis deb ntag na, tab sis mas wb tsis tau mus, tos me ntsis lawm. Lub pas ntses no mas cov ntses qhov ncauj loj na, Meskas hu tias largemouth bass na. Lub no wb tsis yug pas nis thiab tsis yug crappie li os. Teb cov largemouth bass na, lub no na, private na. Ces seb rub los puas mag na. Wb tuaj sim lub pas ntses no seb puas mag na. Lub nyas no no zog lawm na ces thiaj tsis paub tias puas tom, tab sis lub caij sov mas tom heev na. Cov ntses nyob hauv lub pas no yog hu ua largemouth bass no. Wb tsis tso tilapia thiab los yog pas nis, thiab wb tsis tso ua cov crappie rau na, tso tib cov qhov ncauj loj xwb. Hauv no mas yog lub stocking cov largemouth bass na. This is a private pond. Very quiet, very private, very peaceful. Koj tuaj txog lub pas dej no ces lub ntiaj teb no ntsiag to xwb os. Tsis muaj ib tug neeg nyob ze qhov no na. Muaj tsiaj tiag tiag li qhov no. Peb mus saib lub pas dej no kiag. Lub pas dej no ces peb caij peb lub tsheb os coj mus kho na. Nrov vwg nrov vwg saum no xwb. To na, tsis tau luag tom no. Ces seb nws puas laib, tsis laib ces tos kom sov zog tso. Tam sim no teb chaws no tseem no kawg nkaus. Wb ob txiv tub tuaj no wb hnav tsho loj xwb. What kind of bait is it? Oh. Try the fake worm. That's my best luck. Nej cov fisherman na, kuv paub tias nej cov nyiam nuv ntses na, nyob lub ntiaj teb no ces yog tias nej muaj ib lub pas no yog nej lub ces ntshe nej enjoy os. Lub no mas wb coj wb cov neeg uas tsis tau paub nuv ntses tuaj mus mas lawv nuv lub no ces lawv lom zem tshaj plaws na. Thiab cov uas phooj ywg los pav na, nej cov phooj ywg los pav peb twb tuaj nuv no ib zaug na. Nej twb paub tias lub pas ntses nyob qhov twg os. Tsaib ub nej tuaj peb twb tuaj ua phov lub pas ntses no hnyav kawg kiag na. Cov qhov ncauj loj na. Lub no kab tias ntshe yog 1 acre los 1 acre ntau los cas. Ntuj teb ntsiag txiab nyob lub ntiaj teb no. Tam sim no wb txiv tub nyob puag nram no mas yeej yog tsis muaj tsheb tuaj ko taw mas tsis tau luag lawm, xyov thaum twg lam muaj tsov dhia los lawm no, muaj tsov. Lub teb chaws no muaj tsov na. Yog tsis tau tom ces lub vas thiv tom ntej no sov na, ces mam coj ib tug qhua tshwj xeeb tshaj plaws tuaj nuv ntses rau nej saib no ntag. Nej ua siab ntev na. No dhau na, no ces ntse ntse khiav nkaum tas. Ces wb mus los peb mam sib ntsib na. Qhov nuj ntses ces tos kom tos tos rau wb mam coj nej tuaj. Wb rov qab mus na, mus Suav mus teb no na, seb puas nyob puas mag no. Hey, is that thing come down? Can you see it? Oh, no. It didn't go down? Not what? Okay. Go faster. Ua mas, mas mo nws tsis los na, mas ib teg no ces ntshai tas li os. Okay, stop here. Let me go check and see what happened. Mas mo mas ib teg ces ntshe nws ceeb los. Oh, somebody ate all the bread. What the heck? All the bread are gone, man. What are you doing? Yeah, all the bread is gone. I know. I threw a lot of bread in there. Ua, rov qab los tiag. Look at that. See that? Nws yeej los, tab sis nws tsis kam tshov li na. Oh, they ate all the bread in there. Let me see. Let me go check in there. Mus saib os, ua cas nws tsis txhais ne, lub tsuam tob no na. Wb pov nplej ntau kawg nkaus na. Ne, tej no tsuj ua puas tas no lauj, neeg taw puag lug no xwb. Tab sis xyov ua cas nag hmo es nws ho tsis noj thiab yog ua cas thiab. Ne, raccoon as. Tsam yog raccoon ne tub. Tej zaum cov niag mab na, yog tias tsis mag no tej zaum yog mab na, ok. Npaj phem tshiab tso. Ok, kuv muab ib lub tswv yim tshiab lawm. Ok, qhia rau nej cov niam txiv na, wb qhov no ces tsis mag na hmo no, nag hmo tsis mag na ces, ha, who knows, man. Ces ua wb rov qab npaj phem tshiab cuab dua lub tsuam tob no na. Koj saib ne, nws los muab cov, xam maj muab kuv cov nplej no nyiag nqa tas na. Es lub no tsis txhais no ces tsis yog npua teb os, yog ib tug tsiaj dab tsi nws muaj tes na. Ok, li ntawd na, ces nej cov niam txiv na, sib ntsib na, peb mam rov qab sib ntsib dua lwm clip os. Yog nyob zoo nej sawv daws na.